I was so hyped about this game, so hyped. And I basically bought it when it just came out, and you know, life happened. So have to wait until now. I have heard good things about it. I tried so hard to not spoil myself or anything, like on YouTube or any social media that people keep talking about it. Hell, the second day people doing the build videos. It was crazy. But hey, now we can sit back and enjoy the game. Also, I haven't decided what difficulty I want to be on. I want to enjoy my first playthrough at least, but I still want to feel the satisfaction. So hard? I don't know. Adjust the brightness. The eyes is barely visible. Can't see his eyes, but I think that's good enough. Home theater. Bookshelf speakers. TV speakers. I was using headphones, so to that. But medium, hard, and let's do hard. English dialogue with English subtitles. Japanese dialogue. Let's do that. I do like that.奴らの息をくじいてまいれ。 よく聞け。腕に覚えのものあらば、いでよ。なだ、チム2だ。我こそは足立晴信、かの足立義信が五代の末裔なり。 Your heritage. That is something. Samurai,我に下るか。 誉れなき者には情け無用。
死に変えても前進せねばなるまいぞ。おのおの敵将を逃してなるものか。者ども続け。暴子どもの新手だ。切り捨て。残された道は一つ、敵将を見つけ出し討ち取るのみ。最後までお供いたします。よく申した。いたぞ、あれが敵将。覚悟はできています。ここで決着をつけるぞ。我が名はコトン、フビライのいとこ、チンギスの孫だ。聞け、お前は戦士だ。そうであろう。生涯を鍛錬に明け暮れ、勝てぬはずの戦にも全て打ち勝ってきたのだろう。だが己が刃を研ぐ間に我らの手はずは整った。学んだのだ、この国の言葉、しきたり、信仰、
どの村を飼いならし焼き払うかをな。今一度己に問う侍よ、我に下るか。At least that's an honorable death. Didn't torture him, it's just like, okay, let's finish this. Done and done. Oh. Guess that's the intro. にしてここへ。Someone saved you, I guess. Part two. 誰かが俺を見てくれた。Oh, oh, they tried. ブグはない。食料のみ。ここを離れねば。Oh, that's a radish, some lotus roots, some eggs. Sorry.もう子供。And that's, I guess we're gonna learn how to stealth. Stealth is a pretty big element in this game. 誰かが俺をかくまってくれた。その者がたちも。Let's run, totally. Not raise alarm. Search for your katana. So, is this friendly? Say nothing, cool.Press the buttons, I guess. Doesn't do anything. Doesn't do anything. I was pressing button. It happened. 誰が歯を研いでおった？武士か？俺の鎧。壊れておる。だがあるだけありがたい。ここにはない。
私に任せて。ほら、隠れろ。ユナってんだ。あ、ユナ。たちが欲しいなら、ついといて。どれほど寝ていた？数日、島の半分が乗っ取られちまったよ。ユナ。あとにして。くっそ、かがんで。No.Osteric! Oh, I just suddenly disappeared. Itak jich dosla! That was funny. I just suddenly disappeared. You just can't see me. Did I just broke his AI? Dosu. It's the full Yuli. Are you ready?待って。助けようなんて思わないで。民の命が。志村殿は行くそばにおられたか。地頭の？知らないね。ユナ、待て。志村殿は俺の叔父だ。あんたが坂井陣か。地頭の甥の。して叔父上は生きておいでか。おそらくね。猛虎に捕らわれてるけど。I thought he did. 場所はわかるか。東の海岸沿い。金田の木であろう。叔父上を捕らえたことで。守りも手薄のはずだ。攻め入るなら今しかない。殺されるよ。だが無事にお助けすれば猛虎を打ち払うことができる。鎌倉に下文を送り、ご助力も超えよう。あんたが切られるのを見るために世話してやったわけじゃないよ。ではなぜ助けた？死なれちゃ困るからさ。手を貸してほしい。叔父上さえご無事なら対馬は助かる。俺にとっても唯一の身内。行くぞ。Go. And do some exploration later. くぐって。Pretty handy. きつくめ。まあ、こらえて。行くよ。そうしておる。島中が駆け回ってるよ。みんな奴隷にされたり殺されてる。抗う者は百姓だよ。どうって A tight squeeze, holy moly. No bat allowed. I like how it just disappeared. よし。まずい。隠れるところがない。このままでたらあいつに見つかっちまう。一か八かだ。待って、荷車が。
今だ。What? Ah. 早く。I am following you. What do you want? Oop. ワンペード。屋根に登るしかない。What? Okay. That was sudden. 屋根に登り、戦場を漁るとは野党だな。その時いるものをもらうだけ。俺の太刀もか。太刀は食べ物と薬に変えた。なんだと？怒るな。買い手を捕らえて取り戻してやるわ。She sold my sword.空手じゃ心もとない。使えそうなものもらっときな。盗めというのか。持ち主はとっくに死んでる。Well, I just took something before you say something. I'm sorry. I like just give you a little package and say supplies. Don't ask me what is in there. About this supply. Oh, supply is shiny too. Magic. I assume we're safe here.タチを買ったやつはこの先に住んでる。いるか？まずいね。もうこれ見つかったんだ。見張っておれ。俺が調べよう。タチさえあれば。家の中に隠したのかもね。What? どこかにあるはず。Oh, yeah, they found him, definitely. Oh no! Waga Nava Sakai Jin. Jito de Aru Shimura Dono no Oi. Okubio de Wanai! お前にかなう者はいないな。だがまだまだ太刀に振り回されておる。稽古中です。父親の武具でか。これは堺家の宝刀。戦を鎮め命を救った太刀だ。殴られたのか。いえ。身を守る術を教えてやろう。心得ています。刃を操るには何よりもまずその心を鎮めねばならんぞ。できます、おじゆえ。そうか。That's a tutorial. I got it. Keiko の成果を見せてみろ。わしを撃ってみよう。はい、おじ上。さあ、撃ってこい。わしに当ててみよう。よし、ジン、撃ってこい。よろしい。さように戦えれば、あざをつけられることもなかったな。不意をつかれたんです。では、そのあざをつけた者が戻ってきたら、汚い手もためらわぬ相手から、いかにして身を守る。私の方が身軽でしょう。間合いの外から疲れるのを待って人たちで倒します。よろしい。敵がいかに策を巡らそうとも、武士たる者は臆すことなく戦わねばならぬぞ。肝に銘じます。ではわしの防御を崩せ。堺陣が勇ある武士だと示してみよう。
衝撃で防御を崩し、素早く打ち込め。衝撃で敵をひるませ、即撃で仕留めろ。やめよ、降参だ。加減しましたね。しておらん。太刀であったら、わしは死んでおった。嘘です。お前に嘘をつくものか。よし、次はわしの攻めを防いでみよう。手心も着せるでないぞ。守りの構えだ。よく防いだな。良い構えだ。疲れた。休みませんか。まだ終わってはおらんぞ。腹を据え、痛みに耐えてみせよ。よし。This is your health. Ten minutes in, you show me your bars and this is your health. Nice. Resolve, Mina? Or resolve to heal? Oh, okay. Killing and parrying attacks and other advanced won't use other advanced skills.では受け流しを教えよ。わしの動きをしかと見ている。打ち込まれたらすかさず防げ。覚えが早いぞ。無意に動いてはならん。焦ってはならん。まだ攻めるな。打たれる寸前に受け流すんだ。打てと申したか。諦めてはならん。到達しておるな。良い構えだ。休まれますか。お前の相手で息を切らすほど置いてはおらん。それでは槍が相手の稽古を始めよう。わしの槍をかわし、すかさず切り返してみよう。よし、その気だ。ついた後の隙を見逃すな。良い切り返しだ。うまく避けたな。よいか、かわしたらすぐさま攻めろ。なかなかの切り返しだ。どうだ、いかなる武具もいかなる兵も打ち破る手はある。ご指導、痛み入ります。終わってはおらぬぞ。さて陣よ、わしと刀比べをする気はあるか。あざができますよ。大口を叩くな。一つ賭けでもしよう。先に五本打った方が有限を決めるとする。ではタコにしましょう。お見事です。 Do I have a stamina bar or something? うまいぞ、ジン。腕を上げたな。 Oh yeah?飯の前にあと一つだけ問おう。代々当家の武士は規律を守ってきた。何を重んじてきたかわかるか。主への忠義、己を律すること。あと申してみよう。誉れ、勇猛に戦い堺の家を守ることです。それは父の言葉であろう。お前にとっての誉れとは。それは民を守ること。己を守れぬ者らを。お前は優しいな。だがまずは主に仕えながら皆に示すのだ。勇気と真偽と節制と。たやすく思えますか。行うは形だ。わしも日々苦心しておる。しかし我らは規律を守ることで民の模範にならねばならん。もちろん武士にとってもな。それが誉れを売る道だ。 That's so long. I've not heard samurai.
見つけたんだね。馬はどこにおる？馬屋にいるかも。来て。Can I?騎兵だ。マガモル側で走ってる。馬屋はどこだ？燃えてる家の裏手さ。おいで。近づけそうだ。後ろから喉をかっ切れば静かに殺せる。誇りはないのか。道理に背くつもりはないぞ。Do they have honor? Cop? 来い、鬼畜ども。Target pulsing enemy and attack. Pulsing. Why?近いな。助ける気じゃないだろうね。もう隠れんたちも取り返した。ちょっと。Help whoever in trouble. Where is it? I guess it's the burning house in front of me.バンペだ。一人も逃がすでない。ありがとうございます。お侍は皆死んだと聞きましたが。どこかにかくまってもらえ。小金寺に行こうと思います。よし、街道は避けよう。必ず息子を守るのだぞ。あんた無茶ばかりするね。あやつは戦えぬからな。それにこれ以上見殺しにはできぬ。あんたなら大勢を救える。弟が猛虎にさらわれた。だから俺を助けたのか。私にはあの子しかいない。叔父上がお待ちなのだ。頼む、高さへ戻ればそれでいいんだ。叔父上をお救いした後でいいのならば探してみよう。一緒に行くよ。ナイス。 You know joins the team. 馬屋はすぐそこだよ。 I'll loot first if there's any loot here. Shiny?Open world game. Can't even. Okay, I guess we're still in the tutorial area. We haven't seen the open title yet. I can see it. I can see. Oh my god.馬屋へ急ごう。 Oh, yes, yes, she killed him all. こやつらは軍馬。浜に連れて行かなかった馬だ。命拾いしたね。運がいい。どの馬に乗りたい？ The white one. Are you sure? どうどう。似合ってる。名をつけねばな。影、世を守る闇。城の中だね。